Понедельникка эбиэт кэнниттэн 2000 сыллааҕы коммунальнай өҥөлөрүн көмө харчытын ситэ ыла илик льготниктар олохтоох дьаһалтаттан кэлэн ылагытыгар биллэрэбит. Көмө харчыларын ситэ илэ ыла иликтэргэ киирэллэр. Бастакытынан инвалид оҕолоох ыаллар, иккиһинэн дьиэҕэ биир льготниктаахтар. Атыттар сыллааҕы нуормалара бүппүтүнэн ылбаттар, олохтоох дьаһалта. 1960 сыллаахха Элгээйигэ оскуола-интернат аһыллыбыта быйыл 2000 сылга 40 сылын туолла. Ити сыллар усталарыгар 1964 сылтан 1915 сылга диэри ахсыс кылааһы 18-та выпустаан бүтэрэн свидетельство ылбыттара. Ахсынньы ый иккис күнүгэр Элгээйитээҕи народнай училище аһыллыбыта 135 сыла туолар юбилейа бэлиэтэнэр. Онон сибээстээн Элгээйи сэлиэнньэтигэр олорор оскуола-интернаты араас сылларга бүтэрбиттэри сэтинньи ый 16 күнүгэр субуотаҕа күнүс 4 чааска оскуола улахан корпуһугар физика кабинетыгар сүбэ мунньахха ыҥырабыт тэрийэр сүбэ. Сарсын сэтинньи ый 16 күнүгэр киэһэ сэттэ чаастан культура дьиэтигэр нэһилиэк ыччаттара оскуола хамаандатын кытта КВН-ҥа көрсүһүүлэрэ буолар. КВН кэнниттэн түөлбэлэринэн уонна оскуола оҕолорун, эдэр ыччаттарын чэбдик олоҕу пропагандалыыр плакаттарыгар көрүү күрэх буолуоҕа. Нэһилиэк олохтоохторо активнай кыттыыны ыларгытыгар ыҥырабыт, дьиэ кэргэн киинэ. Баайтаһын биэ этэ атыылыыбыт, билсэр телефоҥҥут сүрбүтүт биир аҕуон икки, биир аҕуон икки. Үс ыйдаах сибиинньэ оҕотун атыылыыбыт эбэтэр окко тастаабыт эбэтэр эһи вариаҥҥыт, билсэр телефоҥҥут сүрбүтүт үс сеттон, үс сеттон. Татьяна Ивановна дьиэтигэр пекарня таһыгар араас табаар атыыланар, кэлэн көрөргүтүгэр, атыылаһаргытыгар биллэрэбит. Сарсын субуота культура дьиэтигэр киэһэ тоҕус чаастан эдэр ыччакка дискотека киири билиэт сыаната уон солкуобай. Салгыы биһи каналбытыгар эһи көрүөххүт. Нэһилиэккэ бу нэдиэлэ чөл олох нэдиэлэтинэн биллэриллибитэ. Бу нэдиэлэҕэ аналлаах биэриигэ ийэ оҕо киинэ бэлэмнээбит Исидор Игнатьев туһунан телеочерканы олохтоох библиотека Билим диэн ааттаах бэйэтин рубрикатыгар ыал аҕатынан диэн бэсиэдэтин Саха чөл олохтоох доруобай буоларын туһугар диэн кинигэ быыстапкатын обзорун биһи биэрдин түмүктүөҕэ от заката до рассвета два уус-уран киинэ. Критикалаабытын, ону чуолаан тиһэҕэр тиэрдэҕин дуо, ону-маны хоро таспыттарын. Мин туруорбут сыалбын куруутун толорон арахсааччыбын. Ол иһин оттон бу ханаабын хитэн наадалаах миэстэбэр тиийэн олорордулар. 35 саастаахтарга дылы эдэр ийэлэргэ көмө баар дуо? Вообще ийэлэргэ көмө баар буолуо. Тыа хаһаайыстыбатыгар дотация баар дуо? Тыа хаһаайыстыбатыгар дотация баар. Только кини лизинговай компаниялар атыы-эргиэн тэрилтэлэрин фирмаларын нөҥүө эргиэр. Ону мин өскө манна норуот итаайын олортоҕуна, ону да мин иһин хатаан кэпсэтэбин. Бэйэм барыларын билэктибин, онон манна чөпчөҕалыахпын кэһэнэбин. Уон сэнэн тыа олохтоох илиитэ-атаҕа суох тиэргэн таҕыста да мунаҕа алар киһи курдук санаабыт Бээлэрэ хаччыырык, бээлэрэ аҕалыахтарын наадалаахтарын. Күндү телевизорный көрөөччүлэргэ олохтоохторо, баһаалыста ити телефоҥҥа биһи боппуруос ылааччыларбытын дискуссияҕа тардымаҥ, кэпсэтиини тэрийимэҥ, боппуруоспутун биирин чуолаан дьону мэһэйдээбэҥ. Хоро суола ситиэ дуо? Булгуччу. Кэппэндээйи лечебницатын Алросова биэрбиттэрин туох дии саныыгын? Васильев эппиэттииттэн аккаастаммыта. Автоматыбыт диэбитэ кини эппиэтиттэн. Бу Кэппэндээйи грязелечебница Россия баар икки грязелечебницаттан биирдэстэрэ уникальнай грязтаахтан эмтиир. Ону бу биһи улуус национальнай баайа. Ону олох бэриллиэ суохтаах. Олох хатаммат. Хайдах бу биир эрэ Кэппэндээйи баатах бу улуус бүтүннүүтүн баайа. Ол иһигэр бу Элгээйи олохтоохторун бу баайа. Биһиги өбүгэлэрбититтэн хаалбыт. Отой бэриллиэ суохтаах маны. Хаалыахтаах манна. Коммунист буоллуҥ дуо? Мин коммунист баатахпын. Ханнык да партия Миэхэ көҥүллэммэт партия. Ол гынан баран мин бэйэм холобурун идеологически чугас. политическай хайысхам диир буоллаххына социал-демократия. Тэһи билэргэ курдук эһиги КП баар элбэх коммунистическай курдук этиилэр баалларын ол дьиктитэ охтооччу социал-демократтар уонна коммунистар биир төрүттээхтэр. Только государственнай тутулу оҥороллор кинилэр арахсаллар, Өскө коммунистар бэйэ көрбүккүт биир партия олоруохтаах, киһи барыта биир курдук тыынан хаҥаран дьиэхтаах диэн буоллаҕына, биһиги этэбит, дьоҥҥо көҥүл баар буолуохтаах, дьон көҥүллүк хаҥарыахтаах. Ол гынан государственный бэрээдэк баар буолуохтаах. Уонна государство булгуччу дьоҥҥо көмөлөһүөхтээх. Элбэх партия баар буолуохтаах, быыбар баар буолуохтаах, дьон бэйэлэрин былаастарын талыныахтаахтар. Оту уоннааҕыта барытыгар Отон сөптүбэһэллэр тоҕо диэтэргин Ленин партията да бэйэтэ аан бастаан Российская социал-демократическая партия диэн ааттаах этэ. Салгыы демократтар Петровунан Александр Иннокентьевны улуу ыстарбыттара ол хайдаҕый? Оттон билэргэ курдук манна ханнык да демократия суох, феодальнай тутул, дьону өҥүнэн түүтүнэн араарыы, инньэ гынан буоллаҕына феодальнай тутулга ханнык демократтар баар буолбуттарын олох хаарбахтыһанныыбыт. Уопсайынан, мин демократы манна көрө иликпин, республиканы үчүгэйдик көрө иликпин. Тоҕо диэтэргин барыта это соторутааҕы кимнээх ханна үлэлиһин дьиэктэрин бэйэт билэҕин. Программаҕар биир эмит улахан проект барды. Баар бөҕө баар. Программа бүтүннүүтэ улахан проект. Тыа хаһаайыстыбатын дотацияны хайдах биэриҥ этэй, холобур, сүөһүнү элбэтиигэ? Уопсайынан бу интэриэһинэй вопрос. Тоҕо диэтэххинэ буоллаҕына, бу дотацияны хайдах эрэ стимуллаах курдук оҥорор. Киһи төһөннөн элбэх ынахтаах, тоһоччоннон элбэх көмөнү ылыахтаах. Оччоҕо дьон көмөнү ылар иһин сүөһүлэрин, сылгыларын элбэтэ сатыыга кыһаныахтара. Тоҕо диэтэргин уон сыл устата бу почти уонча тыһыынча ынаххытын суох гынан ааспыт. Аны биһиги билигин сүөһүбүтүн элбэтиэхпитин наада. Инвалидтарга көмө бар дуо операция барарга? Инвалидтарга постоянно куруутун көмө бар. Баар буолуохтаах даҕаны уонна. Тоҕо диэтэргин ол көмө биэһэ бюджекка строканнан киирэ сылдьар. Социальные трансферты диэн. Улуус администрацията туох суотугар ремонт ыытар? Ол интэриэһинэй вопрос. Мин бэйэм дьиктиргиим. Тоҕо диэтэргин били баарын эппитим курдук бу кырдьаҕастар диэлэри баар уһа 45 киһи олорор. Ол киһи дьон пенсияларына кытта эмтээн астарын ылан олороллор. Ол кэмҥэ бу сыаналаах, сыаналаан өссө билэ иликпин, евроремонт бара турара дьаһана дьикти куһаҕан оннук куһаҕан. Эмиэ баар вопрос Кэппэндээйигири лечебницата усаабарда ким дьаһайда диэн. Ото бу Кэппэндээйигири лечебницатын аҥаардас улуус дьаһалтата эрэ дьаһайар. Оны ким дьаһайар, ким только кинилэр договор түһэрсэ быраптар. Промышленность хайдах сайдыаҕай? Промышленность сайдара олус ыарахан. Ыарахан. Ону үлэлиэххэ наада. Ис рынок промышленноһо буолар кыаҕа хайдахтаах. Онон поскольку биһиэхэ ис рынок наада буоларын быһыытынан биһиги промышленноһы сайыннарабыт. Холобурун хотя бы кыракый ол биһиэхэ бэйэ икки ардыгар наада малларын оҥорор. Устуул да буоллун, остуол да буоллун, аһылык да буоллун бэйэ-бэйэни кытта эргинси үөрэниэххэ наада. Яковлев тоҕо ыйытыыта суох барда, Ефимов тоҕо өйөөтө? Бэйэттэн ыйытаарыҥ мин Яковлев аатыхпын билбэппин. Программаҥ тоҕо суоҕуй? Программам сүрүн тосхоллорун кэпсиһэ сатаатым дии. Уонна, кстати, Путин эмиэ программа тоҕо диэбит. Так, Валерий Петрович салгыы үлэлиир да? Нэһилиэктэргэ саамай кыһалҕа туохха баарый? Олох, олох дьаһах кыһалҕата саамай главный бу күннээҕи кыһалҕалар. Онно тыыннаах буолаһыттар. Онно государство көмөлөһүөхтээх, олохторун чэпчэтэр. Государство мунньахтары, мероприятиялары, бырааһынньыктарга бырааһынньыктары тэрийэргэ анаммыт тэрилтэ баатах кини дьоҥҥо көмөлөһөргө, дьону условиятын оҥорорго аналлаах тэрилтэ. Куоракка хайдах дьиэ олороҕун, кэргэниҥ тугу үлэлиир, хас оҕолооххун диэн. Биэс оҕолоохпун, кэргэним үлэлээбэт, түөрт хостоох республика. государственный аппарат үрдүк үлэһиттэр олорор дьиэлэр олорор. Түөрт хостоох дьиэтин быһалаахпыт, куората тотуор олоробун. Үчүгэй дьиэтэ, дьиэ туох да куһаҕана суох. Тоҕус этээстээх дьиэ. Да, тоҕус этээстээх дьиэ хаамай үрдүгэр. Болдьоххун толору олороргун хайдах итэҕэйэ итэҕэйэ итэҕэйэбитий диэн. Аты итэҕэй итэҕэйбэккит итэҕэйэргит бэйэҕит тоҕунан баран мин отон манна сайын куоракка аһара куһаҕана охтук олорор. Мин онно бартын быраҕан манна мин оо быыбар хампаанньата тугунаары кытта сылдьыахпын өскө 5 сыл олорор баҕаһынаах буоллам уонна Мин дуоһунаһым республика бастакы уон дуоһунастарын ахсааннара киирсэр. Онно оттон үөһэ үүммэтим буолар ини. Отон Валерий Петрович биһиги оттон кэһэ буолаһым. Кентевич хитер олорбакка барааммыт. Аллахтарына мин 5 сыл олорум. Да, киһи Петрович эмиэ Онто иһин биир ким эбит талыахтаахпыт буолла. Кими эбит талыахтаахпыт булгуччу. Ото мин бэйэм туспунан этэбин. Мин 5 сыл үлэлиэм диэкин. Ол иһин туох да концерда, туга да поступать деловой көсүөллэр олорон Киминэн даҕаны мин бэйэбин арбаппаппын. Тоҕо диэтэргин киһи кэпсэтэн, ынах маҥыраһан билсэрин курдук оо маннык өрүтэ кырдьаарыгынабын. Ийэ оҕо киинэ диэннэр бааллар. Билин хайда үлэлииллэри 4-5 оҕолоохторго тоҕо көмө оҥоһуллубатый диэн. Оттон өскө куоракка диир буоллар куоракка үлэлиир аһара үчүгэйдэр, дьонноро аһара махтаналлар. Ото 4-5 оҕолоох Материально олох кинилэр биһиэхэ иһин көмө бу. 4-5 оҕолоохтор көмөлөһүллүөхтээх биһи кыра омукпут бэйэ-бэйэбитин олох өйөнсөн, тем более государстволаахпыт. Государство диэн аһара улахан дьол, оны таһатаан туһаныахха наада. Онон бэйэ-бэйэбитин өйөссөн олох үрүҥҥэ, кыһылга хараара үлэлиэхтээхпит, олоруохтаахпыт онно. Президени туох дии сыаналыыгын подробно кытта кэпсиир кыахтааххын? Отон аһары истиэхтэрин баар буоллахтарына мин президени кытта, конечно, уһуннук үлэлээбитим. Ону кэпсиибин да толору президент туһунан оччоҕун. Ааҕына буола биир тылын этиэхпин наада. Президени мин хайдахта гынаммын отон маннык биир тылын этэр кыаҕым суох. Просто миэхэ, конечно, үчүгэй кини. Миэхэ биллэн турар үчүгэй. Ол гынан баран бу вопрос арааһа киэҥ соҕус хабааннаах быһыылаах. Ону аһара кини историческая личность, улахан киһи. Ону буола аһара чугас турарын быһыытынан мин үчүгэй диэтэхпинэ һымыйа буолуо, куһаҕан диэтэхпинэ эмиэ һымыйа буолуо, онон биһиги оҕолорбут үчүгэйдик сыаналыыллар толору уосанын уустук киһи. Только мин биир этиэхпин баарым манна бу Аммосов уонна Ойуунскай кэнниттэн чахчы бииһэ халы дьиҥнээх политикпыт диэн этиэхпин наада. Үчүгэй. Улууһу баһылык буоллаххына, улууһу бэрбэкэлээн тутаҕын, онтон буруйдаахтары хайыыгын? Буруйдаахтарынан дьарыктаммаппын. Буруйдаахтарынан дьарыктанар тэрилтэлэр бааллар. Оту улууһу бэрэбиэркэлиир тутар туһунан булгуччу. Билиэхтээхпит, би оннор рискалаахпыт туталлар. Отуман ыһыалай улуус тутуохпут, буруйдаахтар баар буоллахтарына эппиэттиэхтэрэ. Михаил Николаев, ону Борисов сыһыаннара хайдаҕый? Борисов Николаев сыһыаннара хайдаҕый? Государственнай. Коммунистарга сыһыаныҥ уонна баһылык буоллаххына репрессияны саҕалыыгын дуо? Ото биир оччоҕото улууска хайдах репрессияны аҕалыахпыный? Онон баран коммунистарга, дьиҥнээх коммунистарга Поскольку мин социал-демократическай идеялары билинэрим быһыытынан, сыһыаным отучу ким тугу баарый таҕайын уонна өссө мин биирэ маннык этиэхпин баҕарабын. Биһиги ааспыт олоххо баар үчүгэй бу үлэ дьонун чиэстээһинин, кырдьаҕастарга үчүгэй сыһыаны, историческай бырааһынньыктарбытын булгуччу чөлүгэр түһэриэхпит диэн этэбин. Булгуччу тоҕо этэргин ити биһиги историябыт, биһиги олохпут. Репрессия, мин репрессиянан дьарыктанар киһи баатахпын, государственный чиновник. Онон баран ити инники вопрос баарын быһыытынан этиэм. Бэрэбиэркэлиэхпин бардым. Иннаалгы вопрос бар. А 16 числа съезкэ КПСС барабыт онно проездпытыгар көмөлөһөн 16 чыһылаҕа мин бэйэм хиэппиттэн эрэ көмөлөһөр кыахтаах. Ото хиэппэр миэхэ былаана билигин биир да хаччылаах пока. Онон былаана көмөлөһөр кыамук уонна ханнык да партия социал-демократическай да буоллун, коммунистическай да буоллун, либеральнай да буоллун, государство уотугар ханнык да партия ким да көмөлөһүөхтаах. Тоҕо диэтэргин партия киһи бэйэтин дууһата, хуобаһа, үөһэ тэринэн киир. Онон бэйэтэ уйунуохтаах. Свобода совести диэн конституция сурулла сылдьар. Биһиэнэ нэһилиэккэ ити новай үөһэ хаҥа кварталга арбалит дьиэлэри системалары араардылар, элбэх ыал тоҥно, көһөргө күһэлиннилэр. Ким эппиэттиирий манныгы? Манна то буруйдаах эппиэттиэхтээх. Буруйдаах пока кимин билбэппин. Петрович хамнаһыҥ төһөнүй, тоҕо кэллиҥ, баһылык хамнаһа төһөнүй? Хамнаһым миэнэ чистайынан 12 тыһыынча, ото кэлбитим көмөлөһүөм диэн кэллэҕим. Баһылык хамнаһа ото мин билэрбинэн 7 да 8 тыһыынча буолуохтаах. Биһи баһылыкпыт Александр Николаевич Миронов төһө үчүгэй баһылык дии саныыгыный, хаалларыаҥ дуо баһылык буоллаххына? Мин Мироновка ханныктаан сыанабыл биэрэр кыаҕым сыанабылы олохтоохтор биэрэллэр. Хаалларын эмиэ хаалбатын дуу мин быһаарбаппын, эһиги быһаарыҥ. Валерий Петрович баһылык буоларгар улаханнык баҕарабыт уонна толору суруоккар үлэлииргэр баҕарабыт быыбардааччыларыҥ диэбиттэр. Баһыыба. Сир тэҥэ суох, холобур, сүүрбэһис 20 30 га эбэтэр 1-2 га сир туһаныллыбат, онно хайдах сыаналыыбын? Сир түгэтитэ тэҥэ суох. Аа, сир туһаныллыахтаах, отаха дьүүллэһиллибитэ минэ сибилэлик кумун. Валерий Петрович политическай репрессияны репрессия сиэртибэлэригэр көмө оҥоруоҥ дуо? Маны государствоҕа политическай репрессия сиэртибэлэри көмө оҥоһуллуохтаах диэн сокуон баар. Өскө улууска политическай репрессия сиэртибэлэрэ баар буоллахтарына, эбэһээт оҥоһуллуохтаах көмө. Дьиэ ылалларыгар, оҕотторугар, мастарыгар сокуон баар. Биһи сокуону тутуһуохтаахпыт. Кытаатын кытаатан киирис эйиэхэ ыалдьабыт Баһыыбалар. хаалбыттар. Боппуруостары тураллар. Федот Семенович, Тумусов хайдах киһиний диэн саапи сөпкө үлэлиир дуо? Ото Тумусов хайдах киһитин мин сыаналы кыам уохпа. Просто мин кинини политик курдук билэбин, улахан финансист, финансист, доктор экономических наук, хаха Ньургун уола диэххэ наада, билиниэххэ наада, чулуу киһи. Ото хайдах киһиний диэн хайдахын үчүгэй билбэппин балын киһитин. Так, Сапиһов үлэлиир да. Отон, в принципе, конечно, кини хөпкө үлэлиир. Ол гынан баран, хайдах туохтыырын манна кинилэри кытта улуус дьаһалтата хайда үлэлиирин сүсүтү билбэппит. Тоҕо диэтэргин буоллааны, бу миэхэ баар сорох докумуоннарынан көрдөхпүнэ, Софиибинэн кинилэр бюджет абырахтыахатылар. Олоо хатама, бу дьоҥҥо тиийэхтэххэ. Отону таһынан ити били биир бырыһыаны Саханефтегазка биэрэр. Ону төрт ону Россия Верховный Суд төннөрөн турар, тоҕо диэтэргин бизнескэ бэйэ хаччыны көрдөөн булуҥ диэн бу эмсэҕэлээбит айылҕа, ону дьоҥҥо игин олор айылҕа алдьархайыттан эмсэҕэлээбит дьоҥҥо тиийиэхтаахха дьонун тиэрдиҥ миэстэтигэр дьонугар диэн этэн тураллар. Төннөн кэлэн. Истиэххэ үчүгэй. Биһи хайа диэки барабыт? Элгээйигэ баанньык суох, суол суох. Уолгупаас баар, баанньыкпыт суох. Ааха. Отон хайа диэки барыт? Манна олорон баанньыйбаас оҥостуохха наада. Холобура мантан Хунтаарга киириэххэ диэри олох кутууһу, мантан Ботумойга диэри кутууһу. Устудьуоннарга туох көмө оҥоруохханый? Студеннарга көмө оҥорор наада. Холобурун былаана мин манна ханаалаахпын. Билигин куоракка общежитие атыыланыахтаах, сотору кэминэн аукциоҥҥа тахсан 400 миэстэлээх Хунтаартан 600 оҕо үөрэнэр. Ону былаана уосана атыылаһыахха наада. Улуус оччо хаччыны марайдыыр уонна кинигэ чэпчэки остаточная стоимоһын ылан бу хаатыр 400 оҕону ийэлэрин, аҕаларын эбэтэр туохтарын кытары олордуохха наада. Убайдарын, бырааттарын улахан дьону кытары тоҕо диэтэргэ куоракка соблазн аһара элбэх рестораннар, ол стриптиз-клубы, бары. Ийэн улахан киһи көрүүтэ наада, онно иһигэр буоллан вахтердарын барыта төрөппүттэрэ, бу итиирдэрэ игин буоллун. Отону итинник көмөнөр оҥоро кыахпыт. Үөрэхтэр бэйэлэр үөрэниэхтээхтэр, булгуччу бэйэлэр үөрэниэхтээхтэр. Хаччы биһи биэрэр кыахпытыгар кинилэргэ стипендиялаахтар. Суруйар идээн бырахтыҥ да кэлиҥҥэ айымньыларын? Быраҕар икпит. Кэлин биир кинигэни суруйан бүтэрбитим, ол кинигэ биир тахсыахтаах. Дьаһах диэн. Хахалы. Масюк ханна тиийдэ диэн суруйбуттар. Хахалы нууччалыы икки тылынан. Масюк ханна тиийдэ? Масюк. Масюк ханна тиийбит татайбыттан гарабыр. Масюга шибит печчүөч. Мин ааспытыгар быһаарбытым курдук биһиттэн комдрагметка туолан турар режимное учреждение буоларын быһыытынан пропуск ылан турар ыала нэдиэлэни быһа охсуон охсуон биһиэхэ тиийэн кэлбитэ. Ону биһиги государственное телевидение биэриэхтээхпит булгуччу пропуск. Ону тамахтанан барбыта. Онтон көстүбэтэҕим кини. Кинини президент пресс-служба үлэһиттэрэ арыаллан диэри. Саамай сүрүн программаҕын өссө төгүл этиэҥ дуо? Барыта киһи туһугар диэн. Уонна былаас норуокка ханьыахтаах. Сир боппуруоһа. Сир боппуруоһа 17 сыллаахтан биэһи тыытыптар. Онон матта биир лозунг «Земля крестьянам» диэн. Подопытнай зона буоларбытын төнүннэри тохтотуоҥ диэн эрэнэбит. Подопытная зона. Улууһу атаҕар туруорар кыахтаах киһини Ону өйдүүр, өйүүр киһи киһи элбэх хобу-сиби истибэккэ кытаатан үлэлээ, эрэллээх киһи эҥэр бааргын диэбиттэр. Баһыыбаларыҥ? Баһылык хайдах киһи буолуохтааҕый? Баһылык? Ото баһылыкка үчүгэй холобурдар бааллар. Баһылык туохха да ордукка наадыйбат, бэйэтэ аскет киһи буолуохтаах диибин. Потому что киһи бу дойду сыынньах кэлэр, сыынньах барар, ону аан дойду баайын муспаккын. Таһаамый үчүгэй санаабар холобур биһиэхэ народнай комиссардар буолуохтаахтар диэн. А, дьэ, оруобуна нэһиэттэрин эн бэйэҥ туох баайдааххыный? Мин биир эрэ дьиэлээх. Массыына, даача. Миа массыына да суох, дача да суох. Потому что мин персональнай массыыналаахпын. Түөрт хостоох дьиэлээхпин, онно туох да суох. Онно даҕаны барыта Хаамай наадалаах эрэ маллар бааллар. Өрүс уутун хаачыстыбата? Өрүс уутун хаачыстыбата быстар мөлтөх. Иһэ уохтаахпыт онно. Общественный транспорт тоҕо үлэлээбэтий? Общественный транспорт булгуччу үлэлиэхтээх. Онон буолан отон үлэлэтиэхпит, холобурун талаллар күннээх буоллахпыт. Аа, биэрэн? Биэрэн ээ. Валерий Петрович кырдьаҕас киһи буолбатаххын, онон эрэлбитин эрэлбит эн эрэ, кытаат эйигинниин атын эйигиттэн атын кыайар киһи суох бу дьыаланы. Бары үтүөнү баҕарабыт, кытаат диэбиттэр. Аһыылалары Дьэ, боппуруос ылан бүтэбит. Биһиги өр бириэмэ олордубут, элбэх боппуруоска Валерий эппиэттээтэ түмүккэ. Түмүкпэр Элгээйилэргэ махтаныахпын баарабын. Бу аһара интэриэһиргээн боппуруос биэртэлээбиккит. Ол аата ото эмиэ үчүгэй, уонна маннык сыһыан. Ол иһин Элгээйилэргэ олус диэн махтанабын уонна Улахан элбэх дьолу уһуннук үчүгэйдик олороргутугар баҕарабын. Дьоллоох буолуҥ. Валерий Петровичка биһиэхэ тобу эфиргэ кэлэн ыалдьыттаан элбэх боппуруоска эппиэттээбитигэр махтанабыт. Уонна быыбарга диэри эфиргэ тахсыҥ да. Ого, онно тахсыбаппын. Ото туох хин эппиэттэһэ таатыппыйлаахпат да? Элгээйи нэһилиэгин олохтооҕо, үлэ ветерана, пенсионер Иванов Федор Иннокентьевич сүөһүлээх дьоҥҥо өрүскэ ойбонноон туһалаан олорор. Ону таһынан бэйэтэ ыраастаан, уу баһар водовозтарга туһунан ойбон алларан, биһиэхэ водовоз шофердарыгар улахан көмө оҥорор. Саамай үөрэрим диэн киэһэ өртүгэр хос тэһэн ыраастаан кэбиһэрэ аһара туһалыыр. Киэһэ түүн котельнайдар авариялаатахтарына бэлэм ойбону күрдьэҕинэ тэһэ охсон баран оботтороҕун ыксаллаах балаһыанньаҕа ойбон аллара сатаабакка бэлэм ойбонтон оботторон авариялаабыт котельнайга кутан тэрилтэлэри быыһыыбыт. Федор Иннокентьевич нэһилиэгин общественнай үлэтин сыаналыыра, кыһаллара, бу үлэтинэн көмөлөһө турара улахан махталлаах дьыала. Онон мин Федор Иннокентьевичка баһыыбабын, махталбын биллэрэн туран, общественность уонна водовозтар ааттарыттан баҕарабын туйгун доруобуйаны, уһунтан уһун олоҕу, дьоллоохтук, соргулаахтык сылдьалгар. Эҕэрдэни кытта водовоз суоппара Револий Михайлов. Хас да улууһу курдары айаннааммыт Элгээйи үөрүнньэҥ көрөөччүлэригэр бүгүҥҥү дьоро киэһэбитигэр үөрүүнэн истиҥ иһирэх махталынан эһиэхэ үтүө кэрэ санааны баҕарабын уонна дорооболорум. Оҥоойуктаах уруй мэник ойор тэбэр оҥхойдорум, оҥоойуулаах омоох суолум, оһон сүүтүн сиһимэлийбит, кыып кытархай дэһэдэниминэ, кыып кыракый солоһунум, симэх оһуор сирэ ситэн, арай тупсан сирэдийбит. Амсаха тириги күөх быйаҥырдан алаас кыыһа оҥоойуктан амсаха тириги ахтар саныыр ааспытан. Хоту дойдум хоптолоро, аймаһан имаҥарах сырбар, тымныы муорам хоһомолоро, силлиһэримэҥ дойдулубар, бүгүн манна муһуннулар, чэччиһинирдэр хахыйахтар, талбарыыһа уһуннулар, ытыс муҥа кэһи унан. Амсаха тиригэлиҥитин күстүгүм быйаҥыттан алаас кыыһа оҥоойуктан амса тиригэлиҥиттин ахтар саныыр ааспытан эчи-чи үчүгэйин эчи-чи минньигэһин эчи-эчи үчүгэйин минньигэһин.